ses yeux mouillés de larmes, qui brillaient au travers des flambeaux et des armes. Belle sans ornement, dans le simple appareil d'une beauté qu'on vient d'arracher au sommeil. J'ai voulu lui parler, et ma voix s'est perdue. Immobile, saisie d'un long étonnement, je l'ai laissé passer dans son appartement. J'ai passé dans le mien. C'est là que, solitaire, de son image en vain, j'ai voulu me distraire. Tout un pâté de maison.
tout un pâté d'alouettes. Tout un paquet d'allumettes. Tout un pâté de brouettes. Tout un brouet d'amulettes. Si, l'eau coule sous les ponts. Que fait-on en ce cas? En ce cas, c'est noisette. Que faire? J'ai faim. Nous avons pourtant tout essayé. Parlementer, causer, proposer, transposer. Thank you.
ateliers sont déserts. Dites-moi, docteur, vous n'auriez pas trouvé de la main-d'œuvre ? Si ! Admirez, monsieur Boucou, cette superbe collection française ! Je ne veux pas.
Bien. René, René, drapeau, drapeau, liberté, liberté, assez, assez. C'est décidé. Je vais m'exiler, partir sous les palmiers, voir plus loin que le bout de ton nez, par exemple, m'engager à fond dans un mouvement tropical. Ces idées-là, vous les avez parce que vous êtes là. Si vous étiez là-bas, vous vous plairiez peut-être ici. Vous dites tout ça surtout parce que vous en avez marre de faire ma soupe. Je vous comprends. Parce que moi aussi, j'en ai souvent marre de boire la vôtre. Mais c'est affreux, René. C'est tout notre amour que tu remets en question. Chérie, vous avez tort de jouer avec le feu de mon cul. Si tu la prends à la vache et qu'elle risque de te faire le coup du chien, tu n'as qu'à faire sortir la top, tout en faisant mine de faire la vache. C'est très difficile. Pas pour tout le monde. J'aimerais avoir une femme absolument sphérique. Sphérique ? Rondelette, à la rigueur. Je vous embrasse. Mon corps
portent sur leur dos. Dormez sous mes drapeaux. Donnez-moi vos récoltes. Ouvrez vos mains de rose sur le champ. Ils dorment dans ma maison. Ce sont mes fleurs, les oiseaux de mon jardin. Accepte ce bouquet de perles. Orne-toi de leurs plumes. Dresse-toi dans la nuit, nue, ouverte, vêtue de leurs fruits.